Kita syaitan Islam ini kita nampak kejahatan dia. Jadi dalam Al-Quran Allah sebut tentang syaitan yang batini, yang tak nampak, dan juga syaitan yang zahiri, syaitan yang kita nampak. Jadi Abu Lahab ini salah seorang syaitan yang kita nampak, yang disebut di dalam kitab Sirah An-Nabawi ini. Kalau ada kalangan manusia ini yang kata Rasul Nabilah, Rasul Nabi Quran, itu aku kita pergi berjalan, aku belajar ni. Ini contoh, itu syaitan antara syaitan-syaitan manusia. Dia kata saya pergi Quran, itu aku pergi curi. Itu antara syaitan-syaitan manusia. Jadi kita boleh tengok, kita boleh baca pada manusia, kita boleh nilai. Dengan cara kita baca Al-Quran dan hadis Nabi SAW, kita tahu sifat-sifat manusia. Jadi berbagai cara menentang dakwah secara terbuka ni yang digunakan pakai oleh kelompok kafir Quraisy. Jadi apabila orang Quraisy melihat bahawa Nabi Muhammad SAW tidak dapat dihalang menjalankan dakwahnya dengan cara itu dan ini, maka mereka berfikir sekali lagi, lalu mereka memilih beberapa cara untuk membendung gerakan dakwah Nabi Muhammad SAW yang secara ringkasnya adalah seperti berikut. Yang pertama, mengejek, mempelecehkan, memperolok-olok, mendusta dan mentertawakan. Ini banyak Al-Quran yang menekankan sifat mereka. Mereka mengatakan Nabi Muhammad SAW syairul majnun, penyair yang gila, seorang penyair yang gila. Mereka mengatakan Quran itu asatirul awwalin, legenda ataupun dongengan orang-orang dahulu kala. Jadi kita hidup di akhir zaman ini, orang cemooh Nabi, cemooh Quran bisa. Sebab kedua Allah rangkap dalam Quran, kitab Sirah Nabawiyah, dia ambil dari Quran dan hadis juga cerita tentang ini. Lalu mereka menggunakan kaedah mengejek, membelanja, memperolok-olokkan, mendusta dan mentertawakan Nabi Muhammad SAW. Tujuan mereka berbuat demikian ialah untuk memalukan orang-orang Islam serta melemahkan semangat mereka. Lalu mereka menuduh Nabi Muhammad SAW dengan berbagai-bagai tuduhan yang tidak berasas serta umpat keji yang dangkal. Mereka menuduhnya sebagai orang gila, seperti yang Allah firmankan di dalam surah Al-Hijr ayat 6, yang bermaksud, wahai orang-orang yang kepada yang diturunkan Al-Quran, sesungguhnya engkau adalah orang gila. Ini Allah kata Al-Quran. Apa kata Nabi Muhammad SAW gila. Jadi kalau kita fikir dengan akal yang waras, siapa yang gila? Orang yang buat patung, semua patung, buat patung dia dengan tangannya, semua patung yang gila, ataupun orang yang diturunkan wahyu kepadanya, lalu dia menyampaikan kepada umat ini tentang kita wajib mentauhidkan pencipta langit dan bumi, yang mana yang kita boleh nilai. Jadi kita yang mempunyai akal yang waras ini, kita nilai sebagai orang yang membuat berhala untuk mereka orang yang tidak waras, buat sendiri dengan tangan, tetapi semua. Jadi berhala yang digunakan pakai ketika di zaman itu seperti yang berhala. Salah satu berhala yang mereka guna pakai, berhala yang dibuat daripada buah tamak, buah kurma. Buat tokong dengan buah kurma, kita bersama kita panggil buah kurma. Buat tokong dengan buah tamak itu, kalau mereka pergi melaksanakan musafir, pergi musafir perjalanan jauh, tak ada makanan di tempat bersiap. Lalu mereka bawa pulang tokong buah tamak, ada kepok kanan, kepok lima, kepok kepala, makan. Jadi makan tokong pula. Jadi siapa yang tidak waras? Jadi mereka mengatakan lagi kepada Nabi SAW sebagai seorang ahli sihir dan pembohong. Ini semua Allah rakam Al-Quran. Seperti mana disebut dalam surah Sad ayat 4, yang bermaksud dan mereka yang mengingkari kerasulan Nabi Muhammad SAW itu merasa heran bahawa mereka didatangi oleh seorang Rasul memberi amaran dari kalangan mereka sendiri, dan mereka kafir itu berkata orang ini adalah seorang ahli sihir lagi berdusta. Ini maksud Al-Quran surah Sad ayat 4. Jadi sirah ataupun riwayat Nabi SAW yang fakta yang saya sekali
seperti mana yang Allah rakamkan di dalam Al-Quran. Jadi apabila berhadapan dengan Nabi Muhammad SAW, mereka melihatnya dengan pandangan penuh benci serta perasaan dendam yang meluap-luap. Seperti mana Allah berfirman dalam surah Al-Qalam ayat 21, yang bermaksud, dan sesungguhnya orang-orang kafir itu hampir-hampir bergelincir dan menjatuhkanmu dengan pandangan mereka yang penuh dengan permusuhan dan kebencian semasa mereka mendengar Al-Quran sampai berkata sebenarnya Muhammad itu sungguh-sungguh orang gila. Ini disebut di dalam surah Al-Qalam ayat 51 ayat ini. Ini disebut dalam surah Al-Qalam ayat 51. Apabila Nabi Muhammad SAW duduk dikelilingi oleh sahabat-sahabatnya yang lemah, maka mereka akan mengejek dengan mengatakan, itukah jadi rakan-rakan. Sampai kawan-kawan yang bertemu para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Tengok lagi. Lalu orang-orang yang kaya itu berkata, mereka kaya. Bukan Allah berkaya, Allah sebut Al-Quran. Lalu orang-orang kaya itu berkata kepada orang-orang fakir miskin yang beriman, inikah orang-orang yang telah dikurniakan nikmat oleh Allah Azza wa Jalla kepada mereka di antara kami? Lalu Allah berfirman, bukankah Allah lebih mengetahui akan orang-orang yang bersyukur? Ini dirakam oleh Allah Azza wa Jalla di dalam surah Al-An'am ayat 53. Cuba baca surah Al-An'am ayat 53. Jadi orang kaya dengan kafir Quraisy ini memandang rendah kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang mana mereka beriman, dan mereka pandang rendah sebagai orang miskin. Jadi ini golongan kafir yang Allah laknat mereka, yang mereka tidak mau beriman kepada Allah Azza wa Jalla, tak mau mentauhidkan Allah Azza wa Jalla, walaupun nikmat yang banyak Allah berikan kepada mereka berupa kekayaan dan sebagainya. Jadi itulah disebut sebagai Ar-Rahman, Maha Pemurah yang Allah Azza wa Jalla. Kekayaan dia bagi kepada orang tersebut. Orang kafir tak sama Allah belum ada perut ibu. Yang kafir, dia kafir semua hidupnya, tetapi dia berusaha mencari rezeki dekat kaum Allah ni, dia Allah bagi kekayaan. Jadi adik-adik jangan heran, orang yang tak beriman kepada Allah Azza wa Jalla jadi kaya. Itu merupakan istidraj. Jadi bagi istidraj dalam bahasa Arab, Allah nak bawa harta dia, diri dia, anak pinak dia, segala benda yang dia buat dekat kaum ini nak masukkan dia dalam neraka Allah Azza wa Jalla. Jadi betul semua akan bakar diri dia. Jadi adik-adik jangan heran dengan kekayaan orang yang tak beriman. Ada yang kaum Allah Azza wa Jalla. Allah tak pernah, disebabkan mereka tak beriman, tak mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Jadi banyak dalil-dalil yang dibawa oleh pengarang ini berdasarkan ayat-ayat Al-Quran dan As-Sunnah ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi panjang lagi ceritanya, peringkat dakwah terbuka yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan dalil-dalil daripada ayat-ayat Al-Quran. Seperti mana yang Allah sebut di dalam surah Al-Mutaffifin, surah Al-Mutaffifin ayat 29 hingga ayat 33, masuk surah Al-Furqan ayat 5, ayat 4, surah An-Nahl ayat 103, surah Al-Furqan ayat 7, surah Luqman, surah Al-Qalam. Banyak terakam di dalam Al-Quran berkenaan dengan misi dakwah terbuka yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendapat